Цымӕ театрӕн лӕггад кӕнын ӕнцон у? Сценӕ афтӕ бирӕ фӕсивӕды йӕхимӕ цӕмӕн ӕлвасы? Йӕ рӕстӕджы мӕ абоны уазӕг дӕр йӕ цард театримӕ сбаста. Ныр ӕй аивадуарзджытӕ тынг хорз зонынц, йӕ хъӕлӕсӕн дардӕй айхъусгӕйӕ дӕр базонынц. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр кӕй уарзынц. Уый та цыфӕнды хӕрзиуӕгӕй дӕр зынаргъдӕр у. Мамӕ та кӕддӕриддӕр цымыдисаг каст. Цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрста актрисӕйы дӕсныйад? Искӕй йыл фӕфӕсмон кодта? Абон нын фадат ис уымӕй йын йӕхи бафӕрсын. Ӕрбацыд мӕ уазӕг Жанна. Алы боны гас нӕм цу. Уый ӕз дӕн. Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Бузныг. кӕнон. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Тынг дзӕбӕх. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ, Жанна? Тагъд. Дӕ базыртыл нӕм тагъддӕр? Ме фсӕн бӕхыл. Уый дзӕвгар фенцондӕр кӕныны? Хъуыддӕгтӕ тынг. Ӕвӕццӕгӕн, ёмӕй куы нӕ тыхстаин мӕ царды мидӕг, уӕд машинӕйыл дӕр нӕ сахуыр уыдаин. Машинӕйы рулыл куы сбадтӕ, уӕд нӕ тарстӕ? Тынг. Куы нӕ ма сбадтӕн машинӕйыл, уӕд мӕм афтӕ касти. Йер зӕгъын, дӕ ныхмӕ цы машинӕ ӕрбацӕуы, уый куыд ис ацӕуӕн, мӕ йыл дӕхи ма скъуырай, зӕгъгӕ. Мӕ ныр та куыд фӕзӕгъыс? Ныр, ныр хорз. Ныр дын Стаж мӕм и. Уый хорз у. Жанна, ердӕм кӕсын ӕмӕ чи зоны, афтӕ уайтагъд хъуамӕ мӕ зӕрдыл не рлӕууыдаид, фӕлӕ уӕддӕр кӕсын ӕмӕ ӕрхъуыды кодтон, мӕмӕ гӕсгӕ фарон ацы студийы фыстат майы цавӕрдӕр мадзал. Цавӕр, уый ӕртӕккӕ бамбардзыстут. Мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, мах дыккаг уӕладзыджы кусӕм, ӕмӕ иугай-дыгай чидӕртӕ рацӕуынц мӕ та фӕстӕмӕ сӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕ ӕрбауайынц. Ауайынц мӕ та ӕрбауайынц. Дисы бахаудтӕн, адон зӕгъын, кӕм вӕййынц ӕмӕ цы кусынц, цы рцыди. Стӕй мын нӕ иу зонгӕ афтӕ, бинаг студимӕ, дам, ма ӕрхиз. Ӕрхызтӕн. Ам Гӕздӕнты Булаты оркестр, Битарты Алыксандр ӕмӕ ды. Ӕмӕ раззагӕй баззадтӕн ам, иуцасдӕр рӕстӕг куыст куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уым хъуыстон, ӕмӕ мӕнӕн мӕ цӕссыг ӕрызгъӕлд. Фыстат ӕмдзӕвгӕтӕ, музыкӕ цагъта оркестр, сымах та кастыстут Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ баст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ йер мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, ацы студийы уыди, уӕддӕр талынг уыди. Ӕмӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл. Адӕм дӕ фылдӕр зонынц хъӕлдзӕг, худӕндзаст ӕмӕ ӕдзухдӕр мидбылты худӕгӕй. Уым та уыдтӕ бынтон ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма хӕсты темӕ ӕмӕ йоцы зындзинад дӕхимӕ афтӕ хӕстӕг райстай, ӕмӕ дӕхи цӕссыг дӕр тыххӕй урӕдтай. Уӕвгӕ-иу афтӕ дӕр уыди. Хӕстӕг дын у уыцы темӕ? Ӕнӕмӕнг уыцы темӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕрдӕтӕ нӕ агайы, ахӕм адӕймаг стӕм ссарӕн ис. Ды цы кой кӕныс, уый та, ома, дам, адӕм фылдӕр комеди, комедион актрисӕйӕ цӕмӕндӕр уынынц. Нӕ, Афтӕ раст нӕу. Ермӕ куы бафӕрсынц, кӕцы жанр дӕм у хӕстӕгдӕр, уӕд дзы мӕ бон нӕ вӕййы равзарын. О, фӕлӕ ӕз загътон, хъӕлдзӕг, худӕндзаст ӕмӕ мидбылты худӕг. Мах куы ахуыр кодтам, уӕд нӕ афтӕ ахуыр кодтой, синтетикон, дам, хъуамӕ уа актер. Ӕмӕ уыцы ныхасимӕ ӕз разы дӕн. Хъуамӕ дыл гакк ма сбада, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр худын кӕнын йӕ бон у, кӕннод та кӕуын кӕнын йӕ бон у, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды роль дын куы бабар кӕной, уӕддӕр ын хъуамӕ йӕ миддуне ды хъуамӕ рахӕссай адӕмы раз рӕгъмӕ. Йер мын дзы кӕцы зынаргъдӕр у, уый мӕ бон равзарын нӕу. Йер афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ комеди ӕнцондӕр у, уый дӕр уым дӕр дзы бӕрц зонын хъӕуы. Арӕх мӕ фӕфӕрсынц, мӕ фӕзӕгъын, уыцы жанры тынг зын кусӕн у. Цӕмӕн? Мӕнӕ цирчы канатыл цӕуы, куыд цӕуы, ацы жанры дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Гыццыл иуырдӕм куы фӕцудай, уӕд рахаудзынӕ. Сценӕйы уӕвгӕйӕ дӕр афтӕ у. Бӕрц дзы зонын хъӕуы. Куыддӕр ӕй бамбара, зритель ауагътай иу уысм. Нал ӕрымбырд кӕндзынӕ. Йе та ӕгӕр цӕхджынӕй куы скӕнай, уӕддӕр дзы мӕнӕ адӕймаг адджын хӕринагӕй куыд фӕмыхъхъывӕй, афтӕ дзы фӕмыхъхъуыдзӕнис, худӕг, худӕг нал уыдзӕнис. Уый ӕмткӕй актеры дӕсныйады тыххӕй радзырдтай, нӕ? Фӕлӕ иугӕр уӕддӕр хӕсты кой рацыди, райдианты дӕ афарстон, уӕд дын уыцы темӕ бӕрӕг дыл уыди, хӕстӕг дын кӕй у, уый ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг кӕй исыс. Цӕмӕн афтӕ у, уый нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад дӕ зӕрдыл даргӕйӕ ӕмӕ хистӕртӕ цы мысинӕгтӕ дзырдтой, цы зӕрдӕхӕлддзинад райстой Йосы цаутӕй, уымӕ гӕсгӕ, ӕви дӕхӕдӕг цы уыдтай, цы касттӕ, ӕвдисӕн цӕмӕн уыдтӕ, уымӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр ӕмткӕй райсгӕ сты. Адӕймагӕн ахӕм зӕрдӕйы уаг сывзӕрди. Мӕнӕн ма хӕстӕг сты уыцы темӕ. Ӕз хъазыдтӕн цыппар хъысмӕты спектакль Хуыгаты Георы пьесӕ Цыппар хъысмӕты йон хъазыдтӕн Бабусайы ролы. Йӕ хъысмӕт та афтӕ уыди, йӕ дыууӕ фырты ӕмӕ йӕ лӕг ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ нал сывзӕрдысты, сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Баззади ма йын чызг ӕмӕ ацы сӕ мад хӕдзары фарн хъахъхъӕнгӕйӕ йӕ чызгмӕ дӕр нӕ цӕуы, никӕдӕм цӕуы. Йодон номӕн цӕры Хёсы хӕдзары ӕмӕ йӕ алыварс та йӕ сыхӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр ӕмӕ куыд иунӕгӕй баззадис хӕсты фӕстӕ ӕмӕ йӕм иууылдӕр сӕ хъус дарынц, чи кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ йын ӕххуыс кӕнынц. Цыбыр дзырдӕй, Хёсы сурӕт ӕз мӕхимӕ тынг ӕввахс райстон, мӕ мын тынг зынаргъ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Германы, зӕгъӕм, классикӕ кӕнӕ хӕсты темӕйы мӕнӕ мады фарн куыд айхъуыстис ӕмӕ куыд зӕрдӕты баззади Кадийы сурӕт, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ерманы Бабусайы сурӕт дӕр дӕлдӕр нӕ лӕууы, куыд ну, драматургийы. Ӕмӕ ма мын уый дӕр у ӕхсызгон ӕмӕ мын саргъ кодтой йӕ уӕд фыццаг хатт нӕ горӕты сӕр Пагӕты Хъазбег уыди йӕ уӕд нӕ горӕты сӕр ӕмӕ мын радтой преми «Лучшая женская роль года», зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын уый дӕр ӕхсызгон уыди, ахӕм аргъ мын кӕй скодтой. Уӕвгӕ актер ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕм сты, ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕппӕлын. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй дыууӕ хуызы ис, нӕ кӕнӕ адӕймаджы бафхӕрмӕ, цӕмӕй размӕ цӕуа, кӕнӕ та йын гыццыл фӕлмӕн ныхас зӕгъ, ӕмӕ дын ноджы фылдӕр бакусдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, актертӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон адӕм ахӕм сты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕн. Мӕнӕн хорз ныхас зӕгъ, ӕмӕ дын уый фӕстӕ дыууӕ хатты фылдӕр бакусдзынӕн. Ды та цымӕ кӕцытӕм хауыс? Ӕфхӕрын дӕ хъӕуы, цӕмӕй хуыздӕр бакусай, дӕхиуыл фӕхӕцай, ӕви дын фӕлмӕн ныхас зӕгъ ӕмӕ дарддӕр дӕ уд дӕр ратдзынӕ? Царды дӕн фӕлмӕнӕй мӕм сдзур, мӕ дын къӕдзӕхты дӕр рафӕлдахдзынӕн, афтӕ дӕн, афтӕ уарзын. Раппӕл мӕ, мӕнӕ цы хорз уыди, зӕгъгӕ мын зӕгъ, мӕ ма уромӕг уромын фӕраздзӕнис. Йе ркуысты мидӕг та, ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕмдӕр фӕхъӕуы карзӕй, карзӕй мӕм сдзурын. Мӕ ус критикӕ хъуаг нӕ дӕн, нӕ хӕдзар дзы ахӕм и, мӕ сӕрхицау. Иу хатт ма ахӕм цау дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ концерт, райсом концерт уыдзӕнис, зӕгъгӕ, ӕмӕ Афтӕ фӕхуыл стӕм, афтӕ. Уый мын ӕй ӕмбарын кӕны, мӕхи цӕстӕнгас ис уыцы сурӕтмӕ. Уый та йӕ фӕрсырдыгӕй йӕ куыд уын, афтӕ мын дзуры, Сихъо Тимур кой кӕн. Ӕмӕ афтӕ схуыл стӕм, нӕ алыварс чи бадти, артисттӕ, уыдон афтӕ ныссыкк сты. Райсом, дам, уыдзӕни цымы концерт. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, концертӕй ницы рауайдзӕн. Стӕй вот рацӕй рабоны мӕ. Куыд хъуыди, афтӕ рауади ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын. Иуӕй хатт, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕхуылты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг ссары, цы фӕхъӕуы, уый. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр куыд хъуыди, афтӕ. Ӕмӕ бирӕ хатт дын фӕзӕгъынц, хорз у, кӕй, кӕй мӕм фӕхуыл кодтай уыцы рӕстӕг. Мӕхи куыд фӕндыди, афтӕ куы скодтаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хорз нӕ рауадаид. Йе та вӕййы афтӕ, ӕмӕ куыд фӕзӕгъын, афтӕ хуыздӕр рауайы. Куы куыд, куы та куыд, афтӕ рауайы. Ӕмӕ иугӕр дывӕрдзинадыл ныхас кӕнын райдыдтам, иутӕ иу дзурынц, иннӕтӕ иннӕ, уӕд ды сфӕлдыстады фӕндагыл ӕрлӕууынмӕ куы хъавыдтӕ, уӕд дӕ бинонтӕ иуылдӕр разы уыдысты? Ӕви сӕ фӕндыд, цӕмӕй ӕндӕр дӕсныйадыл сахуыр кӕнай? Гыццыл сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕдӕй нырмӕ дӕр дзыхарӕхст уыдтӕн. Ӕз ма уый дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ-иу бирӕгъзӕнджы цардыстӕм, сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ та Алагирмӕ цыдыстӕм. Мӕ-иу изӕры-иу нӕ мад куы ракодта, уӕд-иу автобус чи бадти, уыдон-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕд та ӕрбацӕудзӕн ацы къӕбӕдамӕ та исты дзурын кӕндзыстӕм. Мӕ-иу мӕ автобусы-иу мӕ разӕй слон кодтой ӕмӕ та-иу истытӕ нын радзур, зӕгъгӕ. Хъӕу та иуылдӕр кӕрӕдзи зонӕм ӕмӕ цы уыди мӕ-иу цы нӕ уыди, уыдон дӕр рахабӕрттӕ кодтон. Ӕмӕ уӕд афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕ уыдон сразӕнгард кодтой, мӕ фыццаг зрительтӕ уыдысты уыдон, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд нӕхи клубмӕ цӕуын райдыдтам, уӕд куыд уыди хихъӕппӕрисадон къордты архайдтам. Мӕ кафынмӕ дӕр цыдтӕн, заргӕ дӕр кодтон, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кастӕн, фӕлӕ уыцы жанртӕй бынтон хӕстӕг мӕм кӕсы, уый мӕ бон равзарын нӕ уыди. Ме ӕвӕццӕгӕн равзӕрстон. Ома сценӕ уый ӕмбӕрстаид, фӕлӕ кӕцы жанр уый? Алцыдӕр уарзтон, алцыдӕр мӕ фӕндыди. Вот фыццаг кафынмӕ бацыдтӕн. Ансамбль Аланы уӕд студи ӕмбырд кодтой. Кӕд мӕ азтӕ уыйас нӕ уыдысты, цыппӕрдӕсаздзыдты истой, мӕныл та 12 йеддӕмӕ нӕма цыди. Фӕлӕ нӕуи асӕй ас уыдтӕн ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ райстой ӕмӕ уырдӕм цӕуын райдыдтон, фӕстӕмӕ фӕндырдзӕгъдджытӕм дӕр бацыдтӕн, уӕд уым фӕндырдзӕгъдджытимӕ зарын дӕр райдыдтон ӕмӕ афтӕмӕй афтӕмӕй фӕцалх. Ома ныр цыфӕнды куыст дӕр сценӕйы кӕндзынӕ, нӕ зарынӕй, кафынӕй, дзурынӕй. Иу иннӕйы нӕ бахъыгдардта, уымӕ гӕсгӕ дзы спайда кодтон. Ӕвӕццӕгӕн мын цы хынджылӕгӕй дӕр ма фӕзӕгъӕн, зӕгъын фӕндыр цӕгъдыныл куы рлӕууыдаин, уӕд зӕгъын Дзуццаты Сослан рыг дӕр нӕ калдтаиккой. Разы сын ауагътаин, нӕ? Ӕмӕ уӕддӕр актеры дӕсныйад дӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдта? Ӕви искӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауад? Ёсы фӕстаг капли кӕй хонынц, нӕ уый цы уыди мӕ актрисӕ суай? Куыд ын зӕгъын, йӕ уӕд алцыппӕт дӕр нӕ уарзтон, зарын дӕр уарзтон, кафын дӕр уарзтон. Мӕ йыл ахъуыды кодтон, ӕцӕг артист хъуамӕ алцӕмӕ дӕр дӕсны уа, алцыдӕр йӕ бон уа, зарын дӕр, кафын дӕр, дзурын дӕр. Ӕмӕ ёсы ӕппӕт жанртӕ баиу кодтон актеры дӕсныйады. Ӕвӕццӕгӕн, ёй уыди. А, стӕй ма ёсы аз ӕз стӕмтӕ куы фӕцӕйфӕуд кодтон, уӕд йӕ уӕд ӕмбырд кодтой студийы ирон театрӕн аивӕдты училищейы. Уыдис нын диссаджы ахуыргӕнджытӕ, цӕгӕйдӕр номдзыд, кӕцытӕ ныртӕккӕ стъалы кад нал и, фӕлӕ гъеуӕд цӕг стъалытыл нымад чи уыди, Йосы диссаджы ахуыргӕнджытӕ Брытъиаты Зарифӕ, Беккуызарты Уарзетӕ, Туменаты Еленӕ, Икъаты Серафин, Сланты Къоста, Мирденты Юри, Голоуты Анатоли та уыди нӕ курсы разамонӕг. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ ма нын уыди ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр сӕ бон уыди, уыдон иууылдӕр бавӕрдтой мах. Ӕмӕ мын фӕзӕгъынц, ома кӕм фӕдӕ каст, мӕ зӕгъын, ам нӕхи аивӕдты училищейы. Ӕмӕ зӕгъын ӕз ацы аивӕдты училищейы цы райстон, уый зӕгъын ӕз никӕцы мӕскуыйаг уӕлдӕр ахуыримӕ баивин. Уымӕн ӕмӕ мах цӕмӕн цӕттӕ кодтой, мах кӕдӕм цӕттӕ кодтой, уый ӕрмӕстдӕр уыдоны бон уыдис мах бавӕрын. Ер афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, актеры дӕсныйадыл, дам, ахуыр кӕнын хъӕуы фыццаг дыууӕ азы. Мӕ уый раздӕр иуӕй не мбӕрстон, цӕмӕн зӕгъын, афтӕ зӕгъынц. куыд ӕндӕрыл ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы. Иннӕ азтӕ та ӕмӕ иннӕ рӕстӕг та уый дӕ ӕрдз дын цы курдиат радта, уыцы курдиат ӕмӕ дӕхиуыл кусын. Раргом кӕнын. О. Ер уыдон куыст куыд цӕуой, афтӕ дӕр-иу нын загътой, ӕрдз дын цы курдиат радта, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ уыцы курдиат дӕхӕдӕгыл бонӕй-бон куы нӕ кусай ӕмӕ йыл куы нӕ архайай, уӕд уыцы курдиатӕн йӕ бон у бамынӕг уӕвын. Иуӕй-иу хатт ӕрдз афтӕ бирӕ дӕр нӕ ратты иуӕй-иу артисттӕн, фӕлӕ йӕхиуыл кусындзинад ахӕм бӕрзонд вӕййы, ӕмӕ йӕ курдиат ирдӕй райхалы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ дыууӕ хабары дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Ома, зӕгъӕм, йыр куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ хъуамӕ актертӕ дӕр алы бон дӕр сӕхиуыл кусой, алы бон дӕр сӕхицӕн цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ вӕрой ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕной. Афтӕ у? Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Хер Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй мын абон сыстон кӕнӕ исты ма бакӕсон, кӕнӕ истӕуыл ма хъуыды кӕнон. Фылдӕр хатт куыд вӕййы, зоныс, Жаннӕ, мын концерт ацыдис. Уыцы концерты та ӕртӕ сахаты фылдӕр дӕн мӕхӕдӕг дзурын, зарын, цыбыр дзырдӕй мӕ сӕрмагонд концерт вӕййы. Дыккаг бон сихормӕ, ёй мын фаг вӕййы, сихорӕй фӕстӕмӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма бирӕ рӕстӕг цыдӕр нӕ куыстон, афтӕ. Мӕ фӕллад ссӕуы, нӕ концерты размӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ махӕй куы ахицӕн уа, уӕд, зӕгъын, тагъд рӕстӕджы ницыуал кой скӕндзынӕн. Ёй цы у, нӕ ӕмбарын. Кӕд уарзондзинад? Ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн дӕр ын мӕ бон, мӕ бон ын цыдӕр тыхтӕ. Стӕй мӕм сценӕмӕ куы рацӕуын, уӕд мӕнӕ, мӕнӕ мын цыма исчи укол скӕны. Нал, рисгӕ дӕр мӕ ницуал фӕкӕны. Цы уыди мӕ куыд уыди, абон истӕуыл фӕхуыл дӕн, искӕимӕ цыдӕр мӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр фӕрысти, нӕ фӕрысти. Уыдӕтты цыдӕр фӕвӕййынц. Сценӕмӕ рацӕугӕйӕ ды Жаннӕ нал дӕ. Ды дӕ бынтон ӕндӕр адӕймаг. Ӕмӕ дын цӕуы дӕм, нӕ дӕм цӕуы, уыцы сурӕтимӕ цытӕ цӕуы ӕртӕккӕ сценӕйыл, уыдон хъазын, хъазын ныхас нӕ уарзын, ёсы сурӕт уӕвын, сурӕт уӕвын. Уый уый мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр ӕрвон тыхтӕ сты. Ӕмӕ йыр, зӕгъӕм, ӕрдӕбон скодтай, ома мын хицӕн спектакльтӕ вӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕ мӕхинымӕр абарстон уӕрӕсейаг сатирикон жанры архайӕг Клара Новикова. Уый дӕр Уӕрӕсейы ӕппӕты фыццаг сылгоймаг уыди, хицӕн концерттӕ чи скодта, сатирикон ахӕмтӕ. Ды та ам махмӕ нӕхимӕ. Ӕмӕ иугӕр Клара Новикаевайӕн йӕ сурӕт иунӕг дзы баззади, афтӕ фӕлварӕнты хуызы у Сонечка, уӕд дӕуӕн та чи у? Дӕуӕн нырма цалдӕр сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дзы дӕумӕ гӕсгӕ... Ды дзы кӕцы рхъуыды кӕндзынӕ ӕртӕккӕ? О, Снегурочка. Снегурочка. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ёй афтӕ тынг бахъуыды кодтон, мӕ гыццыл дӕр исты, уӕд уайтагъддӕр мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы. Бирӕ сты. Иуӕй хатт афтӕ вӕййы мӕ адӕм хсӕн фӕцӕуын ӕмӕ мӕ кӕцыдӕр хъайтарты репликӕтӕ фехъусын мӕ сӕм мӕхӕдӕг ракӕсын. Арӕх мӕ фӕфӕрсынц, дӕхӕдӕг дзы фылдӕр кӕй уарзыс, зӕгъгӕ. Мӕсыгӕй дӕр мӕнӕ сывӕллӕттӕй кӕсынӕй куы нӕ вӕййы фӕхъулон кӕнын. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, мӕ сурӕтты никӕцы дзы у мӕ бон фӕхъулон кӕнын, уымӕн ӕмӕ дзы алкӕй дӕр мӕ зӕрдӕ бавӕрын. Уый у, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг нӕ аивы, ӕмӕ иу фӕлгонц афтӕ адӕмы кӕнӕ адӕмы зӕрдӕмӕ нал фӕцӕуы, кӕнӕ нал фӕхъӕуы, ӕмӕ дзы баззайы иу. Цавӕрдӕр ахсджиагдӕр, дзыхарӕхстдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕммӕ чи хъары, кӕд ахӕм. Ерман ӕгъдауджын сылгоймаг, йӕ ул цӕуы тынг бирӕ азтӕ. ӕгъдауджын сылгоймаг. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр ма актуалон у, ӕртӕккӕ дӕр ма бирӕтӕ тынг уарзынц, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, кӕд концерт уый нӕ уыдзӕн, уӕд нӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд мӕнӕ ӕртӕккӕ тынг кӕй бауарзтой, уый та у ӕфсин дӕр чи у ӕмӕ ӕфсинмӕ усы мад дӕр чи у. Йосы сурӕт ӕмӕ Налдыхъуаты Зӕлинӕ мын бакуыста хосы сурӕтыл. Мӕ йын бузныг зӕгъын, фӕлӕ ма уый размӕ концертты ма йӕ кӕддӕр бакастӕн. Ӕмӕ уӕд Уӕд афтӕ нӕ ацыди адӕммӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг концерт куы уыди, уый фӕстӕ бынтон бауарзтой. Нӕ зон, гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ Инстаграммӕ аппӕрстой ӕмӕ йӕ фылдӕр адӕм федтой ӕмӕ йӕ къух-къух кӕрӕдзимӕ барын райдыдтой. Кӕнӕ та ӕфсинты мӕ чындзыты ахастдзинӕдтӕ парахатдӕр кӕнын райдыдтой. Мӕ ёй дӕр ис ма дзы иу монолог та уарзын тынг бирӕ. Уый дӕр актрисӕ ахӕм худӕг фылдӕрӕй мӕмӕ гӕсгӕ сатирӕмӕ ис ахӕссӕн. Фыдынд актрисӕйы монолог, зӕгъгӕ. Уый дӕр тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Битарты Алыксандр мын ӕй ныффыста ӕмӕ йӕ уарзын. Куы фӕкӕсын, уӕд худгӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц мемӕ мӕ ныхӕстыл, фӕлӕ мӕхӕдӕг сценӕйы куы фӕкӕуын, уӕд мемӕ фӕкӕуынц. Ӕмӕ уыцы монологтӕ ды цӕмӕн афтӕ бауарзтай? Сӕ фӕрцы дӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм демӕ иумӕ цӕуылдӕр ахъуыды кӕной? Ӕви сӕхиуыл ӕрхудой? Ӕви ӕхсӕнады цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтыл ӕргомӕй дзурӕн кӕм нӕй, уым афтӕ гыццыл кӕм ӕлхыскъ ныхасӕй, кӕм гыццыл пысырайау? Цӕмӕн афтӕ? Дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы? Рдӕбон ма куы ныхас кодтам, артист хъуамӕ албон дӕр йӕхиуыл куса, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, театрмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кастаин, уӕд райсом ӕрбацӕудзӕн мӕ режиссер, уӕд райсом мын ратдзысты уыцы сурӕт, кӕцымӕ бӕллын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бамынӕг уыдаин, мӕ ӕртӕккӕ цы дӕн, уый нӕ уыдаин. Ӕвӕццӕгӕн мын фаг кӕй нӕ кодта, ирон театр мын цы дӕтты, цы хӕслӕвӕрдтӕ мын дӕтты, цы рольтӕ мын дӕтты, уыдон абон дӕр нымайын фагмӕ не спайда кодтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Йосы хӕринаг мын фаг нӕ уыди. Ӕмӕ хицӕн хӕринаг агур ацыдтӕн. Ома Ӕмӕ уый бирӕ азты размӕ райдыдта, нӕ? Фыццаг, фыццаг концерт мын уыдис 2004 азы, 15 азы. 15 азы рацыд. 15 азы рацыди. Ӕмӕ хиодӕй абонмӕ кусын мӕхиуыл, агурын, никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Иугӕр театры режиссерты спектакльты кой кӕнын райдыдтам, гыццыл дын дӕ ныхас айстон, фӕлӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзынӕ. Афтӕ зӕгъыс, ома мӕ бон цас у, уыйбӕрц нӕ бакуыстон, театры уыйбӕрц не спайда кодта. Ӕмӕ 15 азы размӕ райдыдтай хицӕн спектакльтӕ дӕттын. Уӕддӕр афтӕ уыди? Ӕви уӕд дӕхицӕн цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ агуырдтай, ӕви цӕмӕй театрдзаутӕн дӕхи хуыздӕр бацамонай, цы дӕ, уый, уый тыххӕй? Фылдӕр цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, алы актер дӕр йе нӕ хъуыды кӕнын ахӕм ирон театр дӕр, стӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы театртӕм дӕр куы акӕсӕм, уӕддӕр Алы актер дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ фӕзӕгъы, хуыздӕр роль нӕма ахъазыдтӕн, зӕгъгӕ, афтӕ йӕм фӕкӕсы. Гӕнӕн ис, мӕ дӕр афтӕ кӕсы, мӕ хуыздӕр роль нӕма ахъазыдтӕн. О, алкӕцы дӕр дзы уарзын. Абоны онг кӕцытӕ мын радтой ирон театр, кӕцы спектакльты хъазын, алкӕй дӕр дзы мӕ бон цас уыди, уыйас бауагътон мӕ уд. Куыдфӕнды цӕстӕй никӕцы куыстмӕ кастӕн, стӕй нӕ кӕсдзынӕн. Уый мӕ худинаг кӕсы. Чи дӕ зоны, уый дӕ бамбардзӕн. Дысвӕлдӕхтӕй. Ӕхсӕв нӕ бафынӕйгӕнгӕйӕ мӕ бон нӕу, зӕгъгӕ, никуы зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ уыцы професси мӕ уды бӕрц уарзын. Гъе, мӕ уды бӕрц куы нӕ уарзтаин, уӕд уый уал азы дӕр уым нӕ уаин. Ссардтаин мӕхицӕн исты куыст мӕ ацыдаин мӕ фылдӕр пайда чи зоны мӕ бинонтӕн кӕцӕй хастаин, ахӕм куыстыл ныллӕуыдаин. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕ уды бӕрц уарзын. Ӕмӕ иугӕр мӕхи снывонд кодтон уыцы куыстӕн, уӕд та мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы цас ис спайда кӕнын, уыйас дзы хъуамӕ спайда кӕнон. Ӕмӕ театр та паддзахадон театр у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иууыл се ргом мӕм раздахын гӕнӕн дӕр нӕй. Стӕй алы ран ӕвӕццӕгӕн даргъфындзджытӕ дӕр нӕ хъӕуы, ӕмӕ чи зоны репертуар ӕндӕр хуызы арӕзт у ӕмӕ мӕхицӕн ссардтон мӕхи фӕндаг, ӕмӕ йыл куыд мӕ бон у, афтӕ цӕуын. Цӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ афарстон, уый уыдис 15 азы размӕ. Йодиос фӕндагыл ӕрлӕууыдтӕ, бирӕ сурӕтты, бирӕ сылгоймӕгты равдыстай, мах сӕ нӕ царды дӕр уынӕм ӕмӕ сӕ базонӕм. Ӕвӕццӕгӕн, худӕг дӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг уымӕн вӕййынц. Фӕлӕ цард афтӕ рауад, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, голлаг йӕ хъуырмӕ куы свӕййы, уӕд тонгӕ кӕны. Афтӕ рауад, ӕмӕ ныр театрӕй ацыдтӕ. Кӕд сусӕг нӕу, уӕд голлаг цӕмӕй атыдта, ёсы фӕстаг армыдзаг цы уыди? Кӕд сусӕг нӕу, уӕд? Сусӕг нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, Ӕрдӕбонӕй куыд загътай, уый дӕ зӕрдӕйы арфӕй кӕй рацыди, уый бамбӕрстон. Мӕ бон цас у, уыйбӕрц мын фадат нӕ уыди мӕхи раргом кӕнын, ӕмӕ мӕ театр не спайда кодта. Мӕнӕн уыцы ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕйы ахызтысты. Театр мӕ не спайда кодта. Хер алхатт дӕр афтӕ иу хъуыды кодтон, Цымӕ цы хъуамӕ рцӕуа ӕмӕ ирон театрӕй ацӕуон? Иу улӕфты бон мын куы нӕ уыди, дӕ фарн бирӕ уыди мын сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ иу улӕфты бон дӕр никуы райстон. Мӕнӕ ӕртӕккӕ бирӕ актрисӕтӕ ӕртыгай сты, ӕхсӕзгай сты, фарастгай сты. Бахатыр кӕн, декреты, дам, бады. Уый мӕмӕ тынг диссаг кӕсы. Ӕмӕ фараст азы иугӕр актрисӕ йӕ хӕдзары фӕбадти, уӕд ма актрисӕйыл нымад у. Мӕмӕ уый тынг диссаг кӕсы. Ӕз иу бон дӕр куы баззадтӕн, мӕнӕ ма ницы бакусгӕйӕ, о, ницы нӕ куыстон, ӕртӕккӕ йӕ ӕмбарын, фӕлӕ уӕд гыццыл чызг уыдтӕн. Уӕддӕр-иу мӕм афтӕ касти, абон театры ницы сарӕзтон, мӕ дзӕгъӕл фӕцардтӕн, зӕгъгӕ. Дзӕгъӕл нӕ цардтӕн, сывӕллоны фӕдыл бадтӕн-иу нӕ, фӕлӕ мӕм-иу афтӕ касти. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у, уый мӕ уарзондзинад у, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕсныйадмӕ. Ӕртӕккӕ ӕмбарын, ӕппӕты зынаргъдӕр дон сывӕллӕттӕ сты. Ӕртӕккӕ мын куы зӕгъиккой, дӕ царды мидӕг де стырдӕр сгуыхтдзинад цы у, зӕгъгӕ, мӕ дӕ сызгъӕринтӕ цы сты, уӕд зӕгъин мӕ цот, мӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уӕд адӕймаг нӕ фӕхъуыды кӕны. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕз цы къахдзӕф кӕд скодтон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕл хуымӕтӕджы нӕу. Мӕ мӕ нӕ фӕнды уыцы хабарыл бирӕ дзурын дӕр, фӕлӕ рӕстӕг рацӕудзӕни, алцыдӕр йӕ бынаты сбаддзӕни. Ӕрмӕстдӕр мӕ цыфӕнды зӕгъын, адӕймаг цыфӕнды куысты куы уа, цыфӕнды куысты куы куса, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ баззайа адӕймагӕй. Ӕмӕ мулк, къӕлӕтджын, уыдон хъуамӕ адӕймаджы миддунейы макуы аивой. Дӕ къӕлӕтджын дын куы айсой ӕмӕ дын де хца куы байсой, уӕддӕр хъуамӕ дӕ уды хъӕздыгдзинад ӕмӕ. Дӕ уд сыгъдӕгдзинад, уыдон хъуамӕ уыцы мулк мӕ уыцы къӕлӕтджынӕй уой бирӕ фылдӕр мӕ бирӕ уӕлдӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕдӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц нӕ, адӕймагӕн ӕхца ӕмӕ бӕрнондзинад ратт ӕмӕ рабӕрӕг уыдзӕн цы. О, рабӕрӕг уыдзӕни. Ерма дӕм хъусын ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрӕфтыдысты кӕддӕр иу 20 азы размӕ иу ацӕргӕ сылгоймаг мын ахӕм ныхас загъта, ома уӕд ӕй не мбӕрстон, раст у ӕви нӕ уый. Афтӕ мын зӕгъы, ома, дам, удуӕлдайӕ дӕхицӕй фылдӕр, дӕ бинонтӕй фылдӕр дӕ куыст ма уарз. Фӕстӕмӕ дзы уыцы уарзондзинад нӕ райсдзынӕ. Мемӕ афтӕ куыддӕр бакастӕн, йе рзӕгъын афтӕ куыд зӕгъы. Йӕхӕдӕг та бирӕ азты фӕкуыста. Уыцы иу куыст йӕ удӕй арт цагъта, цӕгӕй дӕр йӕ цард снывонд кодта ёмӕн. Ӕмӕ кӕсын, иугӕр ахӕм сылгоймаг мӕнӕн уыцы ныхӕстӕ загъта, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр кӕнӕ цыдӕр маст бацыди, кӕнӕ та цардӕй ахӕм зонд райста, ӕмӕ йӕ мӕнӕн кӕстӕрӕн дзуры. Ныр уыцы ныхӕстӕ дын куы загътон, мӕ сыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд дӕм куыд кӕсы, раст сты? Дӕ куыстӕн фӕстӕмӕ уыцы уарзондзинад лӕвар дӕтты, дыууӕ уарзӕгой зӕрдӕйы куысты ӕмӕ адӕймаджы баиу вӕййынц. Кӕддӕр Елеусы ныхӕстӕ мӕ ахастой дард. Уый уыди нӕ чындзӕхсӕвы размӕ. Сихъоты Тимуримӕ нӕ чындзӕхсӕвы хӕдразмӕ минӕвӕрттӕ нӕм барвыстой. Тагъд чындзӕхсӕв уыдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ не хсӕн рауади ахӕм ныхас. Ӕмӕ мын Тимур мын афтӕ, Йердӕм дын афтӕ куы зӕгъин, мӕн тыххӕй дӕ театр ныууадз, зӕгъгӕ, уӕд дам ныууадзис театр. Мӕ мыл уӕд гыццыл чызгыл нымад уыдтӕн, стдӕс йеддӕмӕ мыл нӕ цыди. Ӕмӕ цы дзуапп радтон, ууыл абон дӕр дис фӕкӕнын. Ӕмӕ гъерӕй алчидӕр ахъуыды кӕнӕд, нӕ, стӕй уӕлдайдӕр ӕртӕккӕ цы къулбадӕг чызджытӕ сты, никӕй мӕ фӕнды бафхӕрын, фӕлӕ ӕртӕккӕ куыд у, афтӕ дын ӕй ныдздзӕхст кӕндзысты, фӕстӕмӕ тетты нӕ кӕсынц. Ӕмӕ мын уыцы рӕстӕг цыма мӕ зӕрдӕ исчи кард фӕцавта, нӕ, ӕз уымӕй куы тарстӕн, уӕд мын уый, уый мын цавӕр фарста радта, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ ныхъхъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕртӕккӕ зӕгъын, равзардзынӕн дӕу. Фӕлӕ зӕгъын, ды уый зон, ды мӕнӕн афтӕ куы зӕгъай, уӕд мын цыфӕнды хорз куы уай, уӕддӕр демӕ ӕз мӕхи ӕххӕст амондджын адӕймагыл никуы хондзынӕн. Ӕмӕ йӕхӕдӕг фырдисӕй фӕкуыддӕр ис ӕмӕ мын афтӕ бакодта, ӕз дам дын никуы зӕгъдзынӕн, ныууадз дӕ дӕсныйад, зӕгъгӕ. Мӕ цӕгӕй дӕр абоны онг уыцы фарста мах бинонты хсӕн никуы слӕуди. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг аивады кӕй кусы, стӕй ма уыцы концерттӕ дӕр уый руаджы кӕй сты, режиссер дӕр вӕййы уый уыцы концерттӕн. Стӕй уыцы бинонтӕм куы рбацыдтӕн Сихъотӕм, уӕд дзы уыдис мӕ ме рбацыдмӕ мӕ ходыгъд, уый дӕр куклаты театры актрисӕ у, уыд Тимур йӕхӕдӕг ӕмӕ ма-иу ме фсин афтӕ дӕр загъта, ме рратыл ма-иу ӕрра бафтыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй дзурын, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр хъуамӕ йӕ бынаты уа. Ӕмӕ Германӕн цӕлхдуртӕ куы сӕвӕрдтаиккой мӕ царды мидӕг ӕмӕ мын мӕнӕ дӕ цоты кой кӕ, цӕй театр дӕ хъӕуы, сӕйрагдӕр мады рӕвдыд у сывӕллӕттӕн, хъуамӕ сын фылдӕр цӕстӕнгас дарай, фылдӕр рӕстӕг семӕ уай, зӕгъгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бынтон Герман цы ис, уыдон дӕр нӕ уыдаиккой. Мӕ та уыцы сылгоймаджы ныхӕстӕ куы рхъуыды кӕнон, ды дӕ куыстӕй уарзондзинад райстай фӕстӕмӕ? Адӕмӕй нӕ, аивадуарзджытӕй нӕ, дӕ куыстӕй. Цы бынаты кусыс, уымӕй? Цы бынаты кусын, уым мӕнӕ мӕ цыды размӕ мын аргъ уыдис, мӕ ныхас уыди нымад. Аргъ дӕр мын куыннӕ скодтой сгуыхт артисты ном, адӕмон артисты ном. Уыдон дзӕгъӕл хуымӕтӕджы мӕхӕдӕг никӕй дуртты фӕхостон. Уыцы сгуыхтытӕ ма мын раттут, зӕгъгӕ, уыцы хӕрзиуджытӕ мын раттут, зӕгъгӕ. Скодтой мын аргъ, дзӕгъӕл хуымӕтӕджы лӕвӕрд не рцыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг нӕ райгуырдтӕн. Цӕй, ӕртӕккӕйы кой нӕ кӕндзыстӕм. Иугӕр ивгъуыдмӕ аздӕхтыстӕм, фӕлӕ мӕ ныры рӕстӕгыл дӕр аныхас кӕнын фӕнды. Рдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц дӕ сурӕттӕ ӕфсин ӕмӕ усы мад. Ныр рӕстӕг рацыди, дӕ цот рахъомыл сты, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕ ӕфсин. Дыууӕ хатты ӕфсин. Дыууӕ хатты ӕфсин. Кӕм ӕнцондӕр у сценӕйы уыцы роль хъазын ӕви царды ӕфсин уӕвын? Иухуызон сты. Дзӕбӕх ӕфсин куы ай, уӕд иу ран дӕр мӕ иннӕ ран дӕр хорз. Ӕмӕ дзӕбӕх та цӕмӕй вӕййы? Хорз ӕфсин цавӕр у? Хорз ӕфсин, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уыдзынӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг уыцы рыгӕтты бынаты дӕхи куы авӕрай. Дӕхи бонтӕ куы рхъуыды кӕнай. Дӕхи бонтӕ куы рхъуыды кӕнай. Ӕмӕ дӕхи куыд фӕндыди, ӕмӕ дӕ цы нӕ фӕндыди, мӕ цы уарзтай, цы нӕ уарзтай, уыдоныл куы ахъуыды кӕнай, ӕмӕ дӕхи уыдоны бынат ӕвӕр иу гыццыл, ӕмӕ сӕ куыд фӕндид, афтӕ сын акӕ. Ӕмӕ дын мӕмӕ гӕсгӕ уӕд уыдон дӕр аргъ скӕндзысты. Ӕмӕ дын уыдоны уарзондзинад, уыдоны дзуапп мӕмӕ гӕсгӕ цард дӕр хой у. Ӕз ӕрцыдтӕн хорз ӕфсинмӕ, кӕцы мӕнӕн уыдис тынг хорз абоны онг дӕр. Уый хыл дӕр-иу фӕкодта, фӕлӕ-иу хорз дӕр, хорз дӕр-иу скодта. Ӕз дзы абоны онг дӕр бузныг дӕн. Сывӕллӕттӕ мын уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы нӕ кастаид, уӕд мӕ бон уыйас мӕ, мӕ куыстӕн рӕстӕг дих кӕнын нӕ бауыдаид. Хъуамӕ адӕймаг цӕгӕйдӕр кӕмдӕр цӕстуарзондӕр уа, кӕмдӕр бара, стӕй ӕххуыс кӕна. Ӕмӕ уӕддӕр куы абарӕм сценӕйы ӕфсин Сурӕт, уый цы дзырдта, уый цы хъуыдытыл хӕст уыди, иухуызон сты? Нӕ, уыдон, уыдон, уыдон Уӕдӕ ныр дӕ монологтӕм ивддзинӕдтӕ бахӕсдзынӕ, нӕ? Хъуыддаг зонгӕ. Нӕ, мӕнӕн, мӕнӕн дзӕбӕх, дзӕбӕх чындзытӕ сты. Фыста. Уыдон худӕджы хуызы кӕс-ма, усы мад кӕм у, мӕ фсин кӕм у, уым йӕхи чызджы фылдӕр уарзы. О, ӕмӕ ома чындзы та къаддӕр уарзы. Йӕхи лӕппуйы уӕлдӕр кӕны, чындзы дӕлдӕр кӕны, сиахсы бынтон ныллӕг кӕны, чызджы уӕлӕмӕ кӕны. Сбӕрӕг кодта. Царды мидӕг та мӕ бирӕ ис ахӕм сурӕттӕ. Ерцӕмӕны царды цы нымайын куы райдайӕм. Кӕмӕйдӕр сфыстай. Фӕлӕ уыцы мӕхимӕ гӕсгӕ уыдонмӕ бынтон хӕстӕг нӕ уый мӕнмӕ нӕ хауы. Мӕнӕн уӕлдай нӕу чындз у, фырт у, чызг у, иухуызон мын сты. Иугӕр уыцы чындзытӕ мӕ хӕдзармӕ ӕрбацыдысты, уӕд уыдон мӕ сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ сӕ кӕд рӕвдауын, уӕд сӕм хуызон рӕвдауын, хыл сӕм кӕд кӕнын, уӕд ӕмхуызон. Уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цотӕй исчи хъуыддаг кӕнынмӕ куы бахъа, куы сфӕнд кӕны, уӕд бинонтимӕ фӕуынаффӕ кӕнынц, нӕ мад, фыдимӕ. Ды куы бамбӕрстай, дӕ хӕдзармӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ног бинойнаг ӕрцӕудзӕн, уӕд сын цы бафӕдзӕхстай? Цавӕр чындзаг дӕ фӕндид, цӕмӕй дӕ хӕдзары къӕсӕрӕй ӕрбахиза, ӕмӕ кӕд миййаг дӕ фыртӕн дӕр, дӕ фырттӕн фӕдзӕхстай, ахӕм ма куы уаид, зӕгъгӕ? Рахизӕм хистӕр чындзмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кӕд искӕмӕ цымыдис кӕсы, уӕд. Ацы хъуыддаджы уынаффӕ кӕнын. Макуы архайӕнт никӕцы ныййарӕг, уымӕн ӕмӕ никӕцы сывӕллон байхъусдзӕни. Ӕз ӕй мӕхицӕй бамбӕрстон. Куы цардтӕн, уӕддӕр мӕ фыны дӕр тарстӕн ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Зӕгъын, уый куыд и гӕнӕн, ӕмӕ мӕ хӕдзары тӕлмац кӕнын хъӕудзӕнис. Ирон ӕвзагыл чи не мбары, ахӕм куыд хъуамӕ уа мӕ хӕдзары, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн фӕзӕгъынц, калм дам битъынӕй тас мӕ тӕккӕ хуынчъы был ӕрзади, зӕгъгӕ. Мӕ фыны дӕр никуы ахъуыды кодтаин, ӕмӕ мӕм уырыссаг чындз ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕни. Цавӕр уынаффӕтӕ ӕмӕ цавӕр цыдӕртӕ, афтӕ ӕмбисбон ницы мӕ зӕрдӕйӕн зыдтон, афтӕмӕй мын виппайды фехъусын кӕник ӕвирхъау хабар. Афтӕ мӕ афтӕ уырыссаг чындз курынмӕ хъавӕм, зӕгъгӕ. Аллах. Хыл кодтай? Хыл нӕ. Мӕхӕдӕг мардӕй уӕлдай нӕ уыдтӕн. Мӕ бон ӕртӕ боны дӕмӕ рацӕуын дӕр нӕ уыди. Фыркуыдӕй мӕ цӕстытӕ равдисынмӕ нӕ бӕззыдысты. Сусӕг хъуыддаг дӕр нӕу, мӕ чындзӕй йӕхӕдӕг дӕр зоны ныр. Зӕгъын, мӕнӕ мӕ лӕппуйӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ куыд фӕхицӕн кодта, сау бон ныккодта ӕмӕ мӕныл цыбыр дзырдӕй ахӕм мӕнӕн уыди стыр трагеди. Стыр трагеди. Гъемӕ ӕртӕ боны рудзгуытӕ дӕр ӕхгӕд уыдысты, афтӕ саудалынг нӕм уыди, бацӕуӕнтӕ нӕм нӕ уыди, дзурын ничи уӕндыди мемӕ, уый куы ӕрхъуыды кӕнын уыцы рӕстӕг уӕд. Мӕ иу ӕртӕ боны куы рацыди, нӕдӕр мӕм Тамир дзырдта, фехъусын мын ӕй кодтой, мӕ мӕм ничиуал ницы дзуры. Мӕ дӕхӕдӕг цӕр хъуыдытимӕ, зӕгъгӕ. Уӕд иуцасдӕр куы рацыди, уӕд Тимур мӕнӕ, мӕнӕ ныууыгъта мӕ, зӕгъгӕ, афтӕ мӕ дын дӕ бон да, зӕгъ, дам ма мын цы бӕллӕх ныл ӕрцыди, уый, зӕгъгӕ, чи амарди. Мӕхи афтӕ мӕ сабыргай, сабыргай мӕхимӕ, ӕртӕккӕ уый куыд тыхсы, уый ма ахъуыды кӕн. Тыхсгӕ та мӕнырдӕбон, ома, дам, куыд цы цӕстӕнгасӕй йӕм кӕсыс, исты уынаффӕ кӕнӕн ис, нӕй. Гыццылтӕ ма куы уыдысты, уӕддӕр-иу афтӕ загътон. Ӕллӕх зӕгъын Тамир кӕн Алан. Сма уырыссаг зӕгъын куы ракурат, уӕд зӕгъын ӕй афтӕ нӕ зӕгъын дун нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ зӕгъын уый зонут, ӕмӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты хъӕдгомимӕ цӕрдзынӕн. Мӕ зӕгъын уыцы хъӕдгом никуы байгас уыдзӕни. Ахӕм ныхӕсты фӕстӕ ахъуыды кӕн. Ӕмӕ иугӕр равзӕрста йӕ мод ныдздзырдтон телефонӕй Мӕскуыйы ахуыр кодтой иумӕ ӕмӕ бауарзтой кӕрӕдзиимӕ. Мӕ йӕм ныдздзырдтон телефонӕй мӕ алло, уый дӕр систа трубкӕ. Мӕ мын мӕ хъӕлӕс куы фехъуыста, стауӕг хъӕлӕс фехъуыстон. Ныккуыдта. Мӕ уый бон дӕр дзурӕн нӕ уыди, мӕ бон дӕр дзурӕн нӕ уыди. Мӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн иу сахатырдӕг хъусӕй лӕууыдыстӕм мӕ йын афтӕ сдзырдтон, зӕгъын, Тамир, мӕнӕн зӕгъын, сӕйрагдӕр, цӕмӕй ды царды уай амондджын. Зӕгъын, нӕ дын зӕгъын, зӕгъын, нӕ. Кӕд зӕгъын рӕдыд у, уӕд зӕгъын уадз ӕмӕ уа дӕхи рӕдыд. Искуы зӕгъын царды мидӕг афтӕ куыннӕ зӕгъай, мӕ цард мын фехӕлдтай, мӕ дӕ фӕндоныл ацыдтӕн ӕмӕ мӕ цард ныссуйтӕй, зӕгъгӕ. Цӕмӕй зӕгъын афтӕ ма куы зӕгъай, уый тыххӕй дын зӕгъын, зӕгъын нӕ. Мӕ зӕгъын, кӕд уый равзӕрстай, уӕд зӕгъын ӕй скӕн ӕмӕ кӕнӕм чындзӕхсӕв. Ӕмӕ гъер фондз азы ис нӕ хӕдзары, ӕхсӕзӕм аз ис нӕ хӕдзары. Ӕмӕ мын афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, мӕ ныхӕстӕ фӕстӕмӕ исын, зӕгъгӕ, цӕгӕйдӕр исын мӕ ныхӕстӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕттын, раст кӕй нӕ уыдтӕн, ууыл. Ӕмӕ хатыр курын йе цы сусӕг кӕнон, зӕгъгӕ, никуы, никуы йӕ никӕмӕн загътон, фӕлӕ цӕгӕйдӕр фӕзӕгъын, Хуыцау бахатыр мын ӕй кӕд фӕрӕдыдтӕн, уӕд ис нӕм дыууӕ хуры хуызӕн лӕппу ӕмӕ чызг. Ӕмӕ дӕн бузныг мӕ чындзӕй. Уырыссаг у, фӕлӕ ахӕм бон нӕ уыди, мӕ мӕм телефонӕй ма сдзура, ахӕм бон нӕ уыди, мӕ. Йӕ сывӕллӕтты къамтӕ ма сӕрвита кӕнӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, сӕ фыццаг ныхӕстӕ. Раст цыма немӕ цӕры ӕмӕ алы бон дӕр махмӕ вӕййы, афтӕ нӕхи ӕнкъарӕм. Ома алцӕй рахӕцӕн дӕр у уарзондзинад. Уарзондзинад. Уыдон сӕ кӕрӕдзийы бауарзтой, уый ӕрбацыди ӕмӕ дын йӕхи бауарзын кодта. Ӕмӕ ды дӕр ӕй бауарзтай? Ӕз дӕр ӕй бауарзтон ӕмӕ мын хер йӕ рис афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕ чызджы рис мын тынгдӕр риссы мӕ чындзы, уӕлдай мын уый дӕр мӕ сывӕллон, уый дӕр мӕ сывӕллон. Дыккаг чындзы та кӕм ссардтат? Дыккаг чындзы бирӕ агурын нӕ хъуыди. Уый та ирон, дыгурон. Уыцы бинонтимӕ дӕр рагӕй лымӕндзинад уыди не хсӕн Тъуриты чызг Сосланы ӕмӕ Альбинӕйы чызг мӕхи цӕсты... Зындгонд Анечка, нӕ? Мӕ цӕсты раз схъомыл ис мӕ уӕздан, хӕдӕфсарм чызг. Фӕлӕ ууыл никуы хъуыды кодтам, ӕмӕ кӕддӕр не хсӕн махӕн хӕстӕгдзинад дӕр уыдзӕни, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цард, цард йӕ кӕнонтӕ кӕны ӕмӕ ӕхсызгон мын у, ӕгайтма нӕ хӕдзармӕ ӕрбакъахдзӕф кодта. Амӕндтӕ куыд сты, уый ничи зоны. Ир дӕ гыццыл дӕ кӕстӕр чызг нырма ӕвзонг сывӕллон, фӕлӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, 14 азы. Цалдӕр азы рацӕудзӕн ӕмӕ дын уыдзӕн чындздзон чызг. Ӕмӕ уӕддӕр ныййарӕг афтӕ ӕмӕ йыл ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕ фӕуыдзӕн. Ды та ныртӕккӕ фӕсивӕдимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлыс, нӕ? Кӕм спектакльты, кӕм куысты фӕдыл, кӕм ӕхсӕнады, кӕм хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, зонгӕтӕ. Ӕмӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕ фӕуыдзынӕ йе дӕ рӕстӕджы, мӕ рӕстӕджы ӕмӕ ныры фӕлтӕр хицӕн кӕй кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ куыд ныййарӕг, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр ахъуыды кӕндзынӕ, ма мӕ чызгмӕ та цавӕр ӕрхаудзӕн, уый та кӕй равзардзӕн. Вӕййы афтӕ? Куыд дӕм кӕсы, лӕппутӕ цы фесӕфтой, цы сӕм нал и, цы хъуаг сты, цӕмӕй чызгӕн уа ныфс, мӕсыг, алцӕмӕй дӕр йӕ фӕстӕ йӕ бон ӕрлӕууын куыд уа, сӕрыстыр дзы куыд уа? Нырма йыл никуыма хъуыды кодтон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чындзмӕ фсины хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ и, уый фылдӕр-фылдӕр аразгӕ вӕййы лӕппуйӕ. Лӕппу йӕ мадмӕ цы дзыхӕй дзуры, ме цы цӕстӕй кӕсы, уый йӕ къай дӕр уыны, чындз дӕр ӕй уыны. Ӕмӕ йӕм уый ӕндӕр хуызӕн не сдзурдзӕни. Лӕппу йӕ мады куы уарза, цӕстӕнгасӕй йӕ дих куы нӕ кӕна, чындзы рбацыдӕй мады фӕсвӕд куы фӕкӕна, мадмӕ фаг цӕстӕнгас куы нал дара, алцӕмӕн дӕр ис бынат, алчидӕр хъуамӕ уа йӕхи бынаты. Дӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр ӕрыгон уыдтӕ. Мӕ сын ӕз ӕртӕккӕ афтӕ фӕзӕгъын. Абоны бонӕй ма зӕгъын цӕрут. Мӕнӕ уӕ абон цы фӕнды, уый скӕнут. Фӕнды уӕ уыцы дзаума балхӕнын, хицӕн балхӕнут ӕй. Фӕнды уӕ кӕдӕмдӕр ацӕуын. Абон ацӕут, райсом нӕ. Уымӕн ӕмӕ райсом алхатт дӕр рӕгмӕ вӕййы. Стӕй дӕ абон дӕ цы хъӕуы, уый дӕ райсом чи зоны нал хъӕуа. Мӕ дӕ тынг зӕрдиагӕй цы фӕнды абон скӕнын, уый абон скӕ. Мах афтӕ стӕм, мӕнӕ райсом хуыздӕр уыдзӕн, мӕнӕ абон нӕ, мӕнӕ райсом уыдзӕни хуыздӕр, зӕгъгӕ. Ахӕм, ахӕм цӕстӕнгасӕй зӕгъын ма кӕсут цардмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ цард ахӕм цыбыр у, ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр куыд айрӕзтысты, уый нӕ бамбӕрстон. Мӕ куы бафӕрсиккой, дӕ царды цай ис, зӕгъгӕ, уӕд зӕгъин, мӕхицӕн тынгдӕр тӕригъӕд кӕнин. Мӕхи мӕхиуыл тынгдӕр ауӕрдин. Мӕхи фылдӕр уарзин. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕз мӕхи алхатт дӕр ӕппӕтфӕстагмӕ дӕр ӕвӕрын. Фыццаджыдӕр мын сты сывӕллӕттӕ. Бинонтӕ, хӕдзар, мӕхи, мӕнӕ мӕхи удыл та фӕстагмӕ ахъуыды кӕнын. Уый хорз у ӕви ӕвзӕр? Уый ныртӕккӕ ӕрцыдтӕ уыцы зондмӕ. Фӕлӕ ууыл азтӕ рацыди, нӕма бирӕ цыдӕртӕ адӕймаг куы бавзары, куы рхъуыды кӕны, куы йыл ӕрцӕуы, уӕд ӕрцӕуы ахӕм хъуыдытӕм. Фӕлӕ ныр ӕрдӕбонӕй загътай, ома, дам, мӕхиуыл фылдӕр хъуыды кӕнин, фӕлӕ дӕ бон бауид? Ӕвӕццӕгӕн, йе рнал мӕ бон мӕхи аивын нал бауид. Фӕлӕ мӕ чызгӕн дӕр, мӕ чындзытӕн дӕр, мӕ фырттӕн дӕр мӕ фӕндид, мӕ цӕст уарзы ӕмӕ сӕхи фылдӕр цӕмӕй уарзой. Дӕ ма ахӕм ныхас дӕр загътай, ома иу бонӕй цӕрын хъӕуы хорз хъуыдытимӕ, ома и фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрӕгмӕ уа. Ерӕй дӕхиуыл куы абарӕм, уӕд дӕуӕн ӕрӕгмӕ цӕмӕн рауад? Цы нӕ бантыст бакӕнын? Байрӕджы кодтай? Ер мӕ царды, чи зоны, ахӕм стыр цау не рцыди, кӕцы мын нӕ бантысти. Фӕлӕ куы раздӕхин, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ мӕ мадӕн фылдӕр фылдӕр рӕстӕг радих кӕнин. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын уыйас нӕ бантысти мӕ мадӕн балӕггад кӕнын. Мӕ чи зоны, уый бынтон мӕхи аххос нӕу, йӕ царды бонтӕ уыйас бирӕ нӕ уыдысты. Хъазгӕ дӕр ма-иу афтӕ Жанна, амӕлдзынӕн, ууыл, дам, нӕ тыхсын. Фӕлӕ, дам, дӕ мыййаг уыцы рӕстӕг спектакль кӕнӕ концерт куы ауыл, дам, фӕсагъӕс кӕнын. Мӕ-иу схъазын, нырдӕм-иу ӕй раздӕхтон. Уымӕ мын ӕй зӕгъын, иу секунд куы нӕ зӕгъой, уӕд гӕнӕн нӕй, цыма дын зӕгъын акӕндзынӕн, уӕддӕр. Мӕ мын иуӕй зӕгъын спектакль фӕстӕ зӕгъӕнт. Хъазӕн ныхӕстӕ йӕхӕдӕг дӕр хъазаг сылгоймаг уыди, хъазӕн ныхӕстӕ уарзта. Мӕсыгӕй дӕр афтӕ рауади. Ам нӕ уыдтӕн Чъребайы уыдтӕн ӕмӕ мӕ рацыдмӕ нал ӕрӕййӕфтон. Фехъусын дын ӕй кодтой. Уарзта ды спектакльтӕм цӕуын? Кӕд мӕ мад артист нӕ уыди, уӕддӕр йӕ удӕй фылдӕр уарзта музыкӕ, йӕ спектакльтӕ, йӕ йӕ дзӕцц уыдис спектакльтӕм бацӕуын, зард, кафт, йӕхӕдӕг дӕр хъӕлдзӕг сылгоймаг уыди. Де сфӕлдыстадон миниуджытӕ кӕмӕй рахастай, уый ныр бамбӕрстам, базыдтам ӕй, фӕлӕ ма дӕхимӕ гӕсгӕ дӕ мады цӕмӕй бафӕзмыдтай? Истӕмӕй дӕ уый хуызӕн? Адӕм уарзондзинад, ӕвӕццӕгӕн мӕм уый мӕ мадӕй у. Адӕмы бирӕ уарзын. Мӕнӕ мӕ царды мын ис иу цалдӕр адӕймаг, кӕцытимӕ нӕ дзурын. Мӕ гӕсгӕ уый мӕхи аххос нӕу. Мӕ уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы исты ӕвзӕрдзинад сын фенон, зӕгъгӕ. Фӕзӕгъын афтӕ, дзӕбӕх уӕнт, мацы сын уӕд, фӕлӕ мӕ царды мидӕг макуы сымбӕлӕм, зӕгъгӕ. Хицӕнӕй, хицӕнӕй, фӕлӕ дзӕбӕх уӕнт алчидӕр сӕ. Мӕ иугӕр Иосы адӕмыл ныхас рацыди, уӕд мӕ фӕндид базонын, цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ, Жан? Уымӕн ӕмӕ йӕ программӕйы райдиан дӕр загътон, зонын ӕй, фӕлмӕн сылгоймаг дӕ, фӕлмӕн зӕрдӕ, уыимӕ ӕдзухдӕр худӕндзаст ӕмӕ Иосы миниуӕг дӕр ма дӕм ис, кӕд дӕ маст бацӕуы, уӕддӕр ӕй худӕджырдӕм аздахыс. Дӕхицӕн дӕр зӕрдӕйы маст куыннӕ уа, иннӕ, ома иннӕйыл хъуыды кӕнгӕйӕ маст нӕ кӕныс, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы цавӕрдӕр хъуыддаг, цыдӕр ӕрцӕуы, ӕмӕ йой нал ныххатыр кӕндзынӕн. Уый дын цы уыдзӕн? Мӕ сывӕллӕтты мын исчи куы ралгъита, ёй лгъыст нӕ ныббардзынӕн, мӕхи мын ралгъит. Цыфӕнды дӕр мын фӕдзур. Фӕлӕ мын мӕ сывӕллӕтты карз ӕлгъыст ракӕн, уӕд, уӕд ёй. нӕ ныппӕрстон ӕмӕ йӕ никуы, никуы ныппардзынӕн. Уыди ахӕм хабар. Ой, иннӕ хабӕрттӕ та Ныппардзынӕн, фӕлӕ мӕ нал хъӕуы царды. Фӕлӕ мӕхӕдӕг куыд ахахх кӕнон мӕхи, мӕ зӕрдӕйы куыд ӕмбал, фӕлӕ мӕм уӕддӕр ӕххуысмӕ куы рбаулӕфай, уӕд дӕ мӕхи нӕ аздахдзынӕн. Баххуыс дын кӕндзынӕн, фӕтӕригъӕд дын кӕндзынӕн ӕмӕ уымӕ. Фӕлӕ парахат зӕрдӕ нӕ. Фӕлӕ дӕм мӕ зӕрдӕ нӕ раргом кӕндзынӕн, фӕлӕ йӕ ды нӕ бамбардзынӕ. Скӕндзынӕн дын, цы дӕ хъӕуы, уый, фӕлӕ дӕ мӕ зӕрдӕмӕ нал бауадздзынӕн хӕстӕг. Актрисӕйы миниуӕг? Нӕ, никуыд дын ӕй тъӕпптӕ дын нӕ кӕндзынӕн, схуыст ныхас дын нӕ кӕндзынӕн, никуыд. Комкоммӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, куыд у, афтӕ. Ӕргом адӕймаг. О, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕз дын афтӕ кодтон, ды та мын афтӕ скодтай. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ дын куыд у, афтӕ дын ӕй зӕгъдзӕн ӕнӕ ӕнӕ Фӕлитой ӕмӕ зылынмитӕй, нӕ? Нӕ, цы кӕнын, уый кӕнын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Стӕй, стӕй мӕ фӕндгӕ кӕны хорздзинад саразын, мӕ уый тыххӕй кӕнын. Истӕмӕ ӕнхъӕлмӕгӕсӕй никуы кӕндзынӕн. Ис ахӕм адӕмтӕ, иу къухӕй йӕ дӕтгӕ кӕнынц, иннӕмӕй та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уый ӕз не мбарын, стӕй, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм ныры царды арӕхдӕр ӕмбӕлын нӕ райдыдтой? Ӕмбӕлынц. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн ӕмбӕлынц, стӕй Хуыцауы цӕстӕй бирӕтӕ кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Царды мидӕг никуы цы рацардтӕн, никуы ницӕмӕ бахӕлӕг кодтон. Хорз къабамӕ, хорз хӕдзармӕ, хорз машинӕмӕ, цӕмӕдӕр, ӕрмӕстдӕр мӕ бон у батӕхуды кӕнын зондмӕ, цот, хорз цот куы уа, хорз къахдзӕфтӕ куы кӕной ӕмӕ хорздзинадмӕ куы фенон хъӕрмуд бинонтӕ, куы фенон хорз, цы зӕгъон, хорз спектакль, исты хорзмӕ, уӕд батӕхуды кӕндзынӕн, хӕлӕг нӕ а, батӕхуды йӕм кӕндзынӕн, мӕ уый дӕр афтӕ нӕ а, уӕй уымӕн цӕмӕн, уӕй уымӕн цӕмӕн ивӕнӕн та цӕуынӕй, зӕгъгӕ, куыд хорз у, кӕй ис, зӕгъгӕ. О, ӕгайтма йын бантыст. Ӕгайтма йын и. Уый дӕ мадӕй кӕй рахастай, уыцы миниуджытӕ сты. Дӕ фыдӕй та? Дӕ фыдӕй та дӕм цы фӕхӕццӕ? Мӕ фыдӕй, ӕвӕццӕгӕн, кусын уарзон. Куыстуарзон? О, куыстуарзондзинад, о. Ӕрдӕбонӕй загътай, къӕбӕда чызг уыдтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ фидауы. О, фӕлӕ сывӕллонӕй фыдуаг митетӕ кодтат. Мӕ мад мын куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ, дам, ды фыдуаг никуы кодтай, коммӕгӕс сывӕллон уыдтӕн. Фӕлӕ-иу уарзтон Махӕн нӕ хӕдзар хгӕд дӕр никуы уыди, нӕ хӕдзар дуар хгӕд никуы уыди. Горӕтмӕ куы рацыдтӕн, уӕд ӕй базыдтон, дуар хгӕнын хъӕуы, уый цӕгӕй зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хъӕрмуд сыхбӕсты цардтӕн мӕ иу, иу хӕринаг куы скодта, уӕд иу иннӕтӕ нал кодтой. Сӕ хӕрд иу, сӕ нозт иу. Ӕз та гыццыл къӕбӕда уӕвгӕйӕ сын уыдтӕн сӕ хъазӕнхъул зӕгъон ӕви цы, хом-иу сымбырд кодтон зӕронд устыты, зӕронд лӕгты ӕмӕ нӕ сыхы хом нӕ сыхӕгты скъӕт нӕ тӕккӕ комкоммӕ уыди. Ӕмӕ-иу хой уыди нӕ театр Уым-иу нын театр уыди. Скъӕты. Скъӕты. Мӕ-иу ӕй ахӕм фснайд бакодтон. Ӕмӕ ма-иу мӕ-иу нӕхимӕ хъуымацӕй, мӕ-иу гӕппӕлӕй, мӕ-иу цыдӕриддӕр уыди, уыдон иууылдӕр уырдӕм рахастон покрывалӕй ӕндӕрӕй. Хъӕццулӕй, Хӕдзар ныууагътай. Ӕмӕ-иу нӕ сыхӕгты усмӕ-иу мӕстӕй дӕр худӕджы хуызы Не скъӕттам афтӕ фснайд никуы уыди, Жанна, дам, куы рцӕуӕд, дам, нын ӕй дзӕбӕх бафснай. Ӕмӕ та-иу куы нӕ уыдтӕн, уымӕ та-иу мӕ ӕрымысыдысты. Жанна, кӕм та ам куы айдыдта, афонмӕ нӕ хъӕлдзӕг кӕнид. Ныр дын арӕх рауайы бирӕгъзӕнгмӕ ныццӕудӕн? Мыр тӕккӕ нын бирӕгъзӕнджы ничиуал и. Афтӕ хиуӕттӕм исты хабар куы вӕййы, уӕд ныццӕуын уӕлмӕрдтӕм. Мӕ мадмӕ, мӕ фыды мад, мӕ фыды фыд, мӕ хиуӕттӕ уым ныгӕд сты. Аргъуанмӕ, уый та мӕ фыды фсымӕр скодта уыцы аргъуан. Ӕнӕуи та мысыс уыцы рӕстӕг дӕ сабибонтӕ, ӕвзонг. Мӕ сабибонтӕ, о. Ӕвзонг чызгӕй кӕм уыдтӕ, уый? Цы хӕдзарӕй ракъахдзӕф кодтай? Уыцы бынӕттӕ? Ӕнӕмӕнг алчидӕр сӕ рымысы, фӕлӕ ӕртӕккӕ нын кӕй ницуал ис, бирӕгъзӕнджы уымӕ гӕсгӕ мын зын вӕййы уырдӕм цӕуын. Ӕмӕ дӕ нӕ фӕндид афтӕ исты къуым скӕнын, цӕмӕй ӕви зӕрдӕ нӕ агуры? Мӕ зӕрдӕ нӕ агуры. Рисгӕ кӕны. Ӕмбарын дӕ. Ӕмӕ иугӕр сабибонты кой кӕнын райдыдтам, уӕд схъӕрӕй кодтай, сабибонтӕй фӕстӕмӕ дӕ фӕндыди сценӕйыл уӕвын, актрисӕ, артисткӕ суӕвын. Азтӕ рацыдысты, дӕ бӕллиц сӕххӕст. Адӕймагмӕ та цыфӕнды кары дӕр вӕййы фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Ныртӕккӕ та Гӕбуты Жаннӕ цӕмӕ бӕллы? Ӕртӕккӕ Ӕртӕккӕ бӕллын ӕнӕниздзинадмӕ, сабыр цардмӕ. Мӕ нервтӕ сабыр куыд уой. Бынтон сабыр нӕ ӕмӕ мӕ бон кусын нӕ уа. Фӕрсырдыгӕй мӕ хъыгдарӕг куы нӕ уа. Кӕцы мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уымӕй никуыд. Нервытӕ ӕнӕхъӕн дӕр уыдзысты, нӕ? О, ӕртӕккӕ мӕ фӕнды исты ног ног ӕрымысын, ног программӕ, цӕмӕй та фӕхонон мӕ аивадуарзджыты, цӕмӕй та сӕ истӕмӕй дисы бафтауон. Ирон театрӕй ацыдтӕн, зӕгъгӕ, уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ мӕлгӕ кодтон. Мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, мӕ аивадуарзджытӕ дӕр мыл кӕй не сстырзӕрдӕ сты, ӕмӕ гӕстӕн уый сын хъуамӕ фехъусын кӕнон, мӕнӕ дӕн. Жанна, раззӕгъгӕйӕ, йе афтӕ комкоммӕ ныхас никуы кодтам. Афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлын, мӕ зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ аныхас кӕнын. Уымӕн фадат нӕ уыди, фӕлӕ мын ӕхсызгон у. Рагӕй мӕ фӕндыди, уымӕн ӕмӕ райдианы дӕр ӕй куы загътон, иуылдӕр дӕ хъӕлдзӕг сылгоймагӕй зонын. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг йӕхи куыд ӕвдисы, алы хатт йӕ зӕрдӕйы уыцы ӕнкъарӕнтӕ нӕ вӕййынц. Кӕм ӕфсӕрмӕй, кӕм иннӕмӕн рыст ӕмӕ маст ма скӕнон, иннӕйы зӕрдӕхудты ма бацӕуон. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди дӕ зӕрдӕйы уаг базонын. Ӕмӕ мын ӕхсызгон цы уый зоныс? Мӕхицӕн дӕ мӕхицӕн дӕ куыд сныв кодтон, куыд ӕнхъӕл дын уыдтӕн, ахӕм разындтӕ. Ӕргомзӕрдӕ, ӕргомдзурӕг, цӕстуарзон, ӕнӕхин ӕмӕ ӕргоммӕ комкоммӕ чи дзуры, уыцы адӕм та мын уӕлдай ӕхсызгон ӕмӕ адджын вӕййынц. Дӕ зӕрдӕйы цы рыстис, уый дӕр дын бамбӕрстон ӕмӕ нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ гыццыл дудгӕ рыст куыннӕ кӕна, Ёй дын мӕ цӕст уарзы. Бузныг. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕнмӕ мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ ӕхсызгон у, афтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Хуымӕтӕджы дӕр сӕ нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕгъӕл у цымыдисаг дзаума. Иуӕй гом кӕны, иннӕмӕй ӕхгӕнгӕ. Адӕймаджы зӕрдӕ та ӕрдӕбондӕрӕй куы загътам, афтӕ у, ӕмӕ кӕм цин фӕкӕны, кӕм цыдӕр ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы уацары бахауы. Адӕймаджы цард афтӕ у, ӕмӕ йӕ размӕ цавӕрддӕр дуӕрттӕ ӕмӕ гуыдыртӕ дӕр фӕзыны, ӕмӕ дын ацы дӕгъӕл ахъаз уыдзӕн ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты ахизынӕн. Миййаг исты дӕ зӕрдӕйы искуы, исты маст, исты рыст кӕнӕ цавӕрдӕр ӕрхӕндӕгдзинад бацыди, уӕд-иу ӕй ӕхгӕн. Ӕмӕ дӕ куыд зонӕм, хъӕлдзӕгӕй, цӕстуарзонӕй, ахӕм нын кӕддӕриддӕр куыд уай. Ӕмӕ ма йӕм ис иу миниуӕг. Йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Йемӕ уын стыр бузныг. Ӕхсызгонӕй дын ӕй лӕвар кӕнӕм, цӕстуарзонӕй. Ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕд. Стыр бузныг. Иу хатт ма дын ӕй зӕгъын, тынг ӕхсызгон мын у, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Дӕ зӕрдӕйы цы сусӕгдзинӕдтӕ уыд, уыдон кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр нын сӕ кӕй схъӕр кодтай, уый мӕн зӕрдиагӕй тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕ абон аивадуарзджытӕ хуыздӕр базыдтой. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм студийы уазӕг уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Гӕбуты Жаннӕ.